tervist. No, tere. Kas ma räägin Siim? Ei, jah. Väga meeldib, ma olen Peep Kasepõld. Nii. Ja helistan teile OÜ Trahvost. Olete te meie ettevõttes midagi kuulnud? Ei ole. Ja on teile hetka aega rääkida? Natuke ikka leiame. No väga meeldiv. Me muide tegeleme siis Tartu rajoonis elektriliste tööde järelvalvega. Selge. Ja nimelt on meile andmed, et tegite lähiajal oma kodus siis Pirni tänaval remonti. Nii. Et kas te olete kindel, et kõik elektrijuhtmed kõigesti paigaldati? Seda ma ei oska öelda. Ma arvan, et vast ikka. Nimelt meil puuduvad antud tööde kohta elektriskeemid. Mitu elektrikut teil seal töötas? Üks elektrik peaks olema. Ja kus te selle elektriku leidsite? Tuttav. Tuttav? Jah. No aga muide, praegusel hetkel peavad kõik elektrisüsteemid vastama euronõuetele ja kõik need skeemid peavad jõudma ka meie kontorisse, et praegusel hetkel ei ole mitte midagi meie juurde jõudnud, et miks te ei teatanud, et nii ulatusliku renoveerimistöödega nagu tegelete? Mina konkreetselt ei ole nende tööde taga, et nendega tegeleb minu ema või et äkki suhtleksid temaga. No selge, võibolla õnnestub mul teie kaudu informatsiooni siis saada. Et millised seinad teil seal kodus on, kas mis see uus materjal on, kas seal on küprok või mis? See peaks olema kipsplaat. Kipsplaat või? No nimelt me peame siis tulema mingi aeg ja veenduma nendes elektriskeemides ja elektrijuhtmetes, et me peame tulema mingi aeg teie juurde sinna koju ja seinad nagu lahti võtma. Kuidas teil on? On teil kodus palju mööblit? Väga palju ei ole. No sest, et meie töömeed peavad tulema ja veenduma, sest et muidu läheb asi halvaks, et teil juhtub selline asja, et kui te nüüd ei ole nõus meie ekspertide hinnanguga, siis tulevikus juhtub selline asja, et teil on võimalus näiteks kodus ainult panna üks õõglamp põlema korraga, et vältida üle ja koormus. Samamoodi üks elektriline abivahend, kas siis föön näiteks või pesukuivatusmasin või midagi sarnast, et aga rohkem elektrilisi seadmeid kahjuks ühendada ei tohi, sest et praegu alajaamast meile teatati, et teil on üle pinge. Huvitav, selge. Et me siis lepiks mingi aja kokku, et tuleksid meie töömehed teil sinna kohale ja veenduksid asjas, et võtaks teil sealt seinad lahti, et muidugi jama on sellega, et noh, elektrik võtab selle seina lahti, aga see sein jääbki lahti, et te peate ise pärast need seinad tagasi panema. Kuidas tapeet on ka seinas või? Jah, see on vist ikka täis remont tehtud. Oi, siis on natukene, noh, teile on see muidugi halb. Ja. Et teil tuleb kõvasti lisakulutusi juurde. Selge. Aga teie enda valik on see, et... Saaks telistada minu emale, kes on selle asjaga tegelenud, mina nagu otseselt ei ole. Et suhtleksite temaga ja lepiksite kokku. Aa, nii et teie ei olegi perekonnas otsustaja? Ei ole. Aha, kahju. Kui vana te olete üldse? 19. No aga mehe sõna võiks juba ju tegelikult natuke maksta. No, seda küll, jah. Aga minu otsustada tegelikult see ei ole, sest et see kinnisvara ei kuulu nagu otseselt mulle ja minu alaline elukoht on tegelikult ka teine. Nii et selles suhtes. No aga äkki saaksite, kui ma praegu teiega mingi asja kokku lepiks, et äkki saaks selle ehitusbrigaadi ikka mingi päev kohe siia nüüd ära saata, et kõigepealt siis koha peal suhtlevad teie emaga ja panevad asjad paika, et kolm meest oleks tulemas. Aga ma annaksin hea meelega oma ema numbri, et saaksite emaga kokku leppida. Et, või kas see äkki saaks teha niimoodi, et lasta emal meile helistada, sest et... See on ka võimalus. See on ka võimalus, jah. Ja. Aga siis ma praegusel hetkel Kaidot meeliste ürit nagu välja ei saada või kuidas, et neil on põhimõtteliselt asjad pakitud, kõik on korras, et nad kolm päeva elaksid teie juures. Põhimõtteliselt madratsid on neil olemas, aga foodiriided peate omalt poolt andma ja süüa juua peate ka neile andma. Kolm päeva võtab umbes aega, noh. Selge, aga ma ei tea suhelge, palun ma emaga sel teemal, et ma ei oska üldse öelda, et minul ei ole isegi otsustusõigust väga et nagu keda sinna nii-öelda lasta ja mitte lasta väga suure ulatuses, et palun suhelge temaga. Selge, aga me suhtleme teiga natukene veel edasi, et palju õnne ka? Kuidas? Palju õnne? Aitäh. Et teil nii tore maja on ja nii tore remont, ma helistan muide raadios Sun FM. Selge. Olen Ingema Reller ja... Sinu hea sõber Marko P***li tellis läbi Sun FM eetri väikse tünga kõne. Selge. Aga tore on näha, et ikka noormehed kuulavad oma emade nõuandeid. Aitäh.